Tuáñre manúice bisar goríbou, tuñí har fúañti táko, tuáñr fúañijja híbaré saiyóre tuáñre manúice fáisala dibou. E kahánigan buzáibolla buli hoiyóre aññí uggúa eén kaháni'r modot loiyúm, ze kaháni'r mazé uggúa manúic, uggúa kéti goréde manúic, ar uggúa faik ibá. E faik ibáre aññí Rohingya zubanor mazé ki hoó nozaní, zodi tuñí zano dé óile añáre comment box or mazé zaiyóre cíkai diba. Ekdin uggúa kéti goréde manúice mokka ugular kéti ekkádare ruiyé. E mokka ugular kéti yíanoré boga ókkole aiyóre bicí luksán goré. Bicí luksán goré dé yíanolla buli hoiyóre manúic ibáye báfedde, añár kétiganoré faik ókkole bicí luksán gorí féler. Zodi zal buágara didde óile faike luksán gorí nofaribóu. Yíanolla buli hoiyóre manúic ibáye eddin házinna zaiyóre híbar kétir mazé zal berái di félaiyé. Ehón kétiganoré zehón zal berái di félaiyé, zal berái diyóre tar foddin bínna híba zal yían saibólla aiyér dé eçé deikké dé kissú boga ókkol ar fúañre e faik ibáyó e boga hínor fúañre zal yíanor mazé bazi giyói. Bazi zehón giyói, manúic ibá aiccé mottor e faik ibáye hoódde, aññí uggúa niducí uggúa faik, zibáye tuáñr honó kissú luksán nógoré, aññí tuáñr mokka ugular kétire luksán nógorí. Tuñí añáre ei de félo, aññí uggúa bicí adob ola bammar uggúa só. Endilla hoiyóre faik ibáye manúic ibáre buzáibolla saiyé. Manúic ibáye hoódde, aññí tuñí hondilla gom yían aññí hoói nofarí, kintu aññí tuáñre zar fúañti lof faiyí, tar fúañti tuáñre añáttun hámika sáñzaiyé diya foribóu. Zodi aññí tuáñre sáñza nodil dé óile yían añár dilor mazé ki noóibou, etminan noóibou. Hétolla tuñí zar fúañti aiccíla, tar fúañti tuáñttun hámika sáñzaiyó hái fara foribóu. E yían buzáiyoré faik ibáre cóñço gorí félaiyé. Yíanor mazé aññí tuáñre buzáibolla saidde, tuñí har fúañti tákiba, tuáñre híbaré saiyóre manúic ókkole tuáñr laifor mazé tuáñre fáisala dibou, tui gom né náki hóraf. E yían buzáibolla buli hoiyóre aññí tuáñre e kahániganoré aní deháiyi. Faik ibá zodi oinno zator faik óileyó, kintu ekku fúañti dóra háiye dé yíanolla buli hoiyóre manúic ibáye ódode fáisala yíanoré diyé dé ki, tuáñttun ódode yían zulúm yíanoré hái zaa foribóu. Aññí tuáñre buzáibolla saidde, zodi tuñí tuáñr zindikir mazé honó bondú banaibólla só, honó fúañijja banaibólla só, eén maincóre banó, ze maincóre honó ailot houlor mazé nobazé dé, héndilla manúic ókkol loiyóre tuñí fúañijja goró, noóile tuáñttun hámika sáñza ibá tuáñr laifor mazé hámika ekdin na ekdin aái zaibói. Aññí hoói nofarí tuáñre bídiyo ibáttun ki buzái faijjí. Aññí becá bicí kúci óiyi dé tuñí añár bídiyo ibáre céar gorí félaiyó dé yíanolla.